Биһиги биир дойдулаахпыт Инна Владимировна Арассыыйа Суруйааччыларын сойууһун чилиэнинэн киирбитинэн уонна бу олорон ааспыт кыра оҕо бириэмэтинээҕи кэмнэрин кэпсээннэри суруйбутун улаханнык астынан ааҕан бараммыт киниэхэ улаханнык биһиги Кэппэннээйи олохтоохторо бары даҕаны махтанабыт уонна бу Суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ буолбута улахан чиэс, хайҕал, биһиги Кэппэнээйи олохтоохторо кыыспытынан киэн туттуохпут. Инна Владимировна кыра оҕо эрдэҕиттэн чахчы толкуобай туох даҕаны бэйэтигэр эппиэтинэстээх үөрэнээччитин туһунан манна мин билэбин. Кини дьонун кытта мин бэркэ алтыһан партийнай линиянан ол курдук нэһилиэк общественнай олоҕор бииргэ үлэлээбитинэн олус үчүгэйдик билэбин. Кинилэри саамай активнай нэһилиэккэ биллэр-көстөр үлэһит этэ. Бу олорбут үлэлээбит оскуолата нэһилиэгэ чэчири сайдарын туһугар бэйэтин үлэтин таһынан туох баар кыаҕынан кыттан үлэлээбит.